Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін Қазақстан ұлттық банкінің Ақтөбе қаласындағы филиалынан осындай сәлемдеме келді. Соны тамашалайық. Бұл монета Қазақстан ұлттық банкінің www.cascoins.nationalbank.kz платформасындағы интернет дүкен арқылы сатылып алынды. Мұнда монетадан бөлек бізде 3 чек болады. 107-ші формада монета жазылған 500 теңгелік тіләшар монетасы және де жөнелтілген кассир және де монетаның құны жазылған осындай чектер болады. Ал мынау біздің сатып алған монетамыз. Күміс монета. Күмістен жасалған монеталар. Кәдесі орамында. Мемлекеттік тілде, орыс және ағылшын тілдерінде. Қазақстан ұлттық банкінің нөмірлік сапа сертификатымен шығарылады. Барлық монета нақты құнына сай. Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында. Төлемнің барлық түрлі бойынша. Қабылдана береді. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының барлық банктеріндегі банк шоттарында аударуға, сақтауға және айырбастауға жатады. Номиналы 500 теңгелік күмістен жасалған монета Қазақстанның әдет ғұрыптары, ұлттық ойындары сериясын жалғастырады. Күмістен жасалған монета осындай әдемі кәдесі орамыда шығарылған. Тіләшар әр отбасының өмірінде көрініс табатын ерекше оқиғалардың бірі. Бұрын бұл ғұрып бала алғашқы сөздерді айта бастағаннан бастап жасалған. Бүгінгі таңда бұл дәстүрлі білім алу жолындағы алғашқы қадамды білдіреді. Монетаның реверсінде мектеп атрибут элементтері бар балалар суретін бейнесі берілген. Мемлекеттік тілде, орыс және ағылшын тілдерінде Қазақстан ұлттық банкінің нөмірлік сапа сертификатымен шығарылады. Монетаның аверсінде, орта тұсында, ою-өрнек үстінде Қазақстан Республикасы, мемлекеттік елтаңбасы жиегінде Қазақстан Республикасы, Republic of Kazakhstan деген жазу. Төменгі жағында монета номиналын білдіретін сандар орналасқан.